Obokai Harangazau hinjago tei moto Assamni Gana Gini norok nungma khana oro picture rok tei shooting rok khaikhe bwsuk se best place. Tabukai sokbai kya New Haflong o baidi o jaga area o belai thanda cool temperature bwsuk se tongthok tei tola o samung khai tongma rok nukha norog nok chikon chikon borok bo pai oro visit khaibaikhai belai no chanai aswkai tongthok jaga o bo. Tabuk jeng New Haflong train station o sopaikia no nugui makhana dorok o jaga jeng tak sopaijak tei train rok oro cross khlainai tabuk. Joto rok kolajak horumjak naidi jar lenglaimani belai no kosong najak. Tabukai hijra phai rangkhangui tongpaikhe tei mwsaibo kwlangthang o jaga phunugo mono hai kirima jingjang tongpaikhe horo phainai naidi train o hor rogo phansi borok aswka rang collect khaipaiyo kirima jingjang ekdom mwsai tongpaikha. Tabukai Landing Station o sopaikia oro bebakno wait ma khaio crossing khaina bagui komse kom 2 days nango Kolkata sogui jani bagui amon bagui. So finally West Bengal area o hapaikia tabuk naidi karon simi nangka West Bengal area khobjago yang na sikna kyang ke kheto mai kuplung o jaga o West Bengal te kuni kheto mai kheto khaini bangmani aswka gurijak yang pura fast to last nungnai aswka area toro kheto mai khlaimani plain area amon bagui bisi bogoro tui bo torna khlai tei kheto mai khlainai bang. Tiran thangmakia Howrah Bridge nani jefuru tui toro asai kirima jingjaro tabukhe tiran jak khumui ban thangma rok mahai hato norom nongnai tolao tabukhe tiran jak motamuti. To finally Brahmaputra river sokbai lagi bwsuk area sukito pura mo connect Bay of Bengal ni tui rogbai pura connect ngra hema tongo.
Bolpurni tabuk thang dong. Mangsa Bolpurni thang dong. Sengkar nokor torok kata. Bolpur West Bengal ni oboke station. Bolpur ni thanglai tongo song tabu. Bolpur station ni tahu song Hapur B.Ed College thanglai. Joton nahin lajak asuk kedengma Romi travel kai bale meni leng lajak. To thanglai tonglayo. Oste. Ya gede. Tuh abang ke Bolpur train station, nanti area tole tor motamuti abang ke Bolpur. Abang ke Kolkata ni bisingo kaisa Kirihar Bazar jago tei o jaga kebo dipor ka maisana thangbayo tei jotono dogan bondo rei thangbayo sini Agartala rok haiya ছাগলের এখানে তো abang sumorono tongo sin tongo jaga Bukan ah? Oke.